В эфире Радио России «Дагестан». Ххирасса лакрал миллат. МахӀачкъалалив FM тӀушлиххва ва раххва Дарбантрив ТӀушлимукьва ва урчӀва Хасавюртрив 101.5 зуйн саламращал «Дагъусттаннал хавар» дутӀисса информациялал программа дачин дурну бурана Оксана Султанова. Режиссёрнал пультра чӀябур Светлана СаидхӀусайнова. Буслай бу руцӀусса хаварду. Цал кутӀану мив бу муния. Дагъусттаннал бакӀчи Сергей Меликовалу кайлушиннаралу тӀайла дурккунни регионналийсса коронавирусал инфекциялин къаршисса анавархъиннарайсса штабрал заседание. Дагъусттан Республикалул бакӀчинал буржу чӀумуйну биттур буллалисса Сергей Меликовалул онлайн кьайдалий жавабру дулунтӀийдур республикалул жамятрал суаллаххун. Дуниялул хаварду. Уттивайннай ва цайминнай хӀарталзану бусанну. Дагъусттаннал бакӀчи Сергей Меликовалу кайлушиннаралу тӀайла дурккунни регионналийсса коронавирусал инфекциялин къаршисса анавархъиннарайсса штабрал заседание. Микку гьазбунни 40-усса кьинилул республикалийсса санитарно-эпидемиологиялул тагьарданин багьайсса ва агьалинин вакцинарду даврин багьайсса масаларду. Му бакъассагу заседаниялий гьазбунни республикалул агьалий хӀажбан лагаврин ва майрал байрандалул хас дурсса шадлугъру тӀайла дуккаврил масаларду. Анавархъиннарайсса штабрал заседаниялий Сергей Меликовалул чӀаххурайнсса региондащалсса хъинсса дакьаву цӀакь дуллансса умуд бушив бувсунни. Цану жмярдул хьхьич Арасат Федерациялул президент Владимир Путиннул кайлушиврийсса миллатирттал дянивсса арардайн хас дурсса заседаниялий Дагъусттаннал ва Ухсаннил Кавказрал ахӀамсса суаллу гьазбунни. Миккува чӀурчӀавбунни Арасатнавсса личӀи-личӀисса миллатру куннащал кувсса дакьаву ва дувщиву цӀакьдансса даву дуллан аьркиншиву. Кавказрай дувщиву ва дакьаву ядаву хӀалану бивхьусса гужрал хӀасиллу хъанай дур. Нах ххарира Дагъусттаннал халкь уттигъанну ца районналий хьхьусса къалмакъал бакӀрал пикри бувну кьутӀи дувщиврий. Амма му иш жумма дарсну бикӀан аьркинссар. Му иширал чӀалачӀи бунни миллатрал политикалул масалар тӀущаллу баврил даву диял дакъашиву душиву. ТӀул пикрилий цӀанами диял дакъашивур тӀущаллу дан ялаххуймур чӀундур. Мунин бувну тавакъкъиврай ура Дагъусттаннал ва Чачаннал Республикалул министерствардал ва ведомствардал куннащал кув дакьаву цӀакьдансса къалмакъаллу къахъанансса суаллу ххал бигьаву, увкунни Сергей Меликовалул. Му бакъассагу мунал кӀицӀбунни Ухсавнил Кавказрай бакъассагу му хӀакъирав цаймигу Арасатнал регионнащалсса дагьаву дикӀан аьркиншиву. Дагъусттан Республикалул бакӀчинал буржу чӀумуйну биттур буллалисса Сергей Меликовалул онлайн кьайдалий жавабру дулунтӀийдур республикалул жамятрал суаллаххун. Региондалул бакӀчи халкьунначӀан уккантӀийур апрелданул 16-мукьунний. Цалва суаллу булун агьалинаща бюхъянтӀиссар voprosmelikov.ru тӀисса порталданийхчин ягу Инстаграмравун. Му бакъассагу Сергей Меликовалуххун суаллу булун хьунтӀиссар WhatsApp-рал номерданийхчин. Уттигъанну «Дагъусттаннал» ГТРК-лал лакрал редакциялал узузал бивунни Хьурттал шяраватусса Таибат ЦӀаххаевачӀан. Таибатулун уьрмулул 92 шин дур. Бусравну бутсса уьрмулул мутталий мунин бусансса чянсса бакъая. Цилла даврия, кулпатрая, уьрчӀарая, мурадирттая ва хияллая. Таибатулул барт лаган бувсса ца мурадну хьунни хъунмасса буттал кӀанттул цӀанусса дяъвилий ятӀатӀар бакъа лавгсса ХӀажи ХӀажиев тӀисса ласна уссу увччусса кӀану лаькъаву. Ласнал ниттил дакӀнийсса къумашив чӀалай жагьилсса Таибатул муниххун махъ буллуссар ХӀажинал гьавдунугу лаькъян. Вана укун квадувца кваккунни тӀива. Супайри тӀурга кӀванай лажин кваккун, лажин кваккун. КӀванай кӀабругу лагисса ярудала. КӀванай вакуццуй укун кварудайхьуни я укунни. Ххира ан кӀванай къамаду дагьан къабулхъуца укунни мунияту мукуццуй. Вена ядуну, ядуну. Уже хуцӀа кучинанния мукьах. Вана ва суратку, вана ва цидур учёдавай. Мунияту сведения цидур, и везару кваккун дунни. И вот мунияту бебихуццару. Алхамдулиллагь, Аллагьнагу квабахъунни дава, вакуццуй. Бигьалугуннагу бигьану. Гьансару да, тахун. Нава укуцалаш. Дургъа ахъекъеданин дукканна. Ва иширая гьартану зун кӀулхьунтӀисса жул передачалу ва хъирив бацӀияра эфирдану. Ва шинал республикалий цӀулаган дантӀий дур 41 чӀявузив урдайсса хъатрал хӀаятру ваттушлизувилли арулла жамгӀятий кӀанттурду. Ми давурттудан ита дакьинттӀиссал сайки 409 миллион къуруш арцул. Апрелланул 27-нния майрал зувиннийнин чӀурду буланттӀиссар цуми жамгӀятий кӀанттурду бакьин банттӀиссарив. Ва шинал цала язи бувгьумий кӀанттурдахлу чӀурду булун бюхъанттӀиссар онлайн кьайдалий. ЦӀулаган бансса жамгӀятий кӀанттурду язи бугьлагьисса чӀурду булаврил даври вугьуртту хьун бюхъанттӀиссар 84 синавалив ччусса инсантураща. ЧӀурду булавуртту тӀайла дукканттӀиссар МахӀачкъалаливсса, Буйнакскаливсса, Дербентуллайсса шагьрулийсса, Избербашрайсса, Каспийскалийсса ва цаймигу республикалул шагьрурдайсса жамгӀятий кӀанттурдал дянив. Яла чӀявусса чӀурду лавсусса кӀанттурду бакьин бувну цӀулаган банттӀиссар 82 кку шинал. Дагъусттан Республикалул ХӀукуматрал Мажлисрал депутат, регионналийсса проектрал координатор Нариман Тимуркаевлул бусаврин бувну бакьин бансса кӀанттурдал площадь хӀисав-хъанайбул 560 гектар. Мукунма «Городская среда» тӀисса проектрайн бувну 2012 кку шинай 2020 кку шинайн бияннингу цӀулаган дурну дакьин дурссар 505 чӀявузив урдайсса хъатрал хьхьичӀсса хӀаятру ва 350-майра шагьрурдайсса ва шяраваллавсса инсантал бигьалагайсса кӀанттурду. ГӀярасатнал агьалийнал паспортру баххъана буллан къабагьанттӀиссар ччанира МВД-лул кӀицӀ дурсса паспортрал махъра-махъсса чӀапӀул лажинналий даххана шивдан ккаккан дуллалисса законопроект рязий дарча. Мунияр хьхьичӀ бувсуссия ГӀярасат Федерациялул виваллил иширттал министерствалул паспортрал махъра-махъсса чӀапӀул лажинналий даххана шивдан ккаккан дуллалисса законопроект хӀадур дуршиву. Микку ххибанттӀий бур паспортрал залуннал аьркинсса информация. ЦӀанасса документрал кӀуьлчинмул чӀапӀул лажиннарай бур ГӀярасат Федерациялул агьалийнал паспортрал хӀалланиясса бусаву. Мивун ххибаннай бур му инсаннал агьанмул документ хъанахъишиву ва му гӀурмалул 14 шин хьуния тинмай инсанна чӀа бикӀан аьркиншиву. Му бахъассагу документраву чичин бюхъанттӀиссар гӀуттул группа ва документ къатӀайла шиврул сабабру. Му даххана шив кьамул дарча агьалийнан паспортру баххъана буллан къабагьанттӀиссар, тӀий бур ведомствалул пресс-къуллугъраву. ЦӀанасса ГӀярасат Федерациялул агьалийнал паспортрал хӀалланин бувну му ласун аьркинссар 14 шинай 20 шинайн бияйхту, 20 шинай 35 шинайн бияйхту ва 35 шиная чӀун дакъа. МахӀачкъалалив цалчинсса шагьрулул азарханалий хьунни хӀакинтал ва медициналул зузал цӀуллусхахшиву дуруччаврил кьинилущал барча буллалисса хьуна бакьаву. Ми барчабан бувкӀун бия паччахӀлугърал академический ансамбль «Лезгинка». Мероприятие тӀайла дуккаврил сипта читалну хьунни Дагъусттан Республикалул миллатирттал политикалул министерство. Ва шин дайдий хьуния шиннай республикалил сияхӀрайн лавсун бур сайки 650-сса ишру. ЦӀудагьаврив бивсса заралгу хӀисав хьунни 84 миллион къуруш арцунсса, тӀий буслай бур регионналул МЧС-рал пресс-къуллугърай. ЦӀудагьаврил агьанмул сабабнугу хъанай бур тукӀрал ххаллал душиву, хъатраву газ икьинанисса кӀанттурду бушиву ва муьлшисса гӀурчӀу цӀараха зузисса кӀанттурду бушиву. ЦӀурду даргьусса ишру хъахьуншиврул республикалул МЧС-рал зузалтрал тӀайла дукканттӀиссар шагьрурдай ва регионнай профилактикалул давуртту ва минна чӀан биян байссар мюхчаншиву дуруччаврин багьайсса информация. «ЦӀуллу ув» тӀисса цӀанил спортрал кьини тӀайла дурккунни МахӀачкъалалив «Труд» стадионналий. Микку гьуртту шинна дунни республикалул хӀукуматрал кайлив читурал. Сят 12-ннил дачӀиннийнин стадионналин бавтӀуналий чӀилчӀисса уьрмурдал инсантал ва бай бивхьуна кьукьрай бацӀлай. Миннал хьхьичӀ ва кьинилущал барча буллалисса махъру увкуна Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал председательнал цалчинма хъирив чу Анатолий Карибовлул, цӀуллусхахшиву дуруччаврил министр Татьяна Беляевал, спортрал министр Сажид Сажидовлул ва цайминналгу. Муния мукьахъ цинявппагу аьрхӀалну куклу атлетикалул уграт читурал кайлув шиннаралу тӀайла дурккунни зарядка. Хъирив дурча гьарицагу лаваймул дуккаврил заведениярттал студентурал ккаккан бунни музыкалул номерду, балай ягу къавтӀаву. Хъирив дайдирхьунни куклу атлетикалул, яни личаврил, тӀанкӀ учаврил ва цаймигу журардал бясчаллу хъаннил ва арамтунал личӀину. Ахирданий цинявппагу аьрхӀал стадионналихъ личавуртту дунни. Му бахъассагу стадионналий бюхълай бия ххалдан давление, гӀуттул анализру ва психологиялул кумак чиманан мугу буллай бия. Му бахъассагу чӀярусса цаймигу медициналул хъирив лаявуртту дан бюхълай бия. Жу бусалду цӀусса хабарду.